Grejlcirklen Trondheim består af, hvad er vi, 10-12 mennesker, som har gået et langt stykke vej på det, vi kalder hjertesvej, eller med at åbne hjertecentret. Og det er sådan set det primære, at man kan åbne sit hjerte, at man kan rumme fra sit hjerte, at man kan indstrømme og udstrømme fra sit hjerte. Og det er jo sådan en meget faglig term, kan man sige. Men det er det, det handler om. Det er nødvendigt at kunne, for at kunne indstrømme de facetter, eller de energier, de toner. Grejlcirklen har eksisteret af det 5. år, og strømmende energierne bliver dybere og dybere år for år. Og det er ligesom det går ud på, at man kan lade sig gennemstrømme af energier, som vi kalder det, eller strømme, eller vibrationer, toner, som bliver dybere og dybere og går længere og længere ind i menneskeheden og dybere ned i jorden. Først så ble jeg litt skremt. Må ned her. Og så ropte det på meg, og da skrev jeg ned. Som hadde både motstand og hadde lyst. Og så var det den vibrasjonen som var så sterk. Og jeg bare kjente, healing, bare gi lys, bare gå, jeg kjente at jeg var som en slags trans, i en letthet, bare gikk gjennom gangene, så var det der lille fangehølet. Og jeg kjente bare at det var tungt, men så ble det plutselig tilsvarende lett. Det var sånn, så det var sånn, ifra tungt til lett. Den opmærksomhed ind i det fælles hjerte. Mærk op et ønske om at være med til at løfte energien på dette sted. Og vi forbinder os med solilden. Solstrømmen. Solkristus, kom ind i dette rum. Strøm ind på dette sted. Hjælp os at løfte tungen. Mærk, hvordan ild strømmer ind, flyder ind i alle rummene. Sænk solen, solilden, solgraden ind i disse rum. Forløs tankerne, følelserne,
fysiske aftryk. Lad alle dine legemer gennemstrømme hver ild. Lad ilden gå igennem os og ind i jorden. Ud i alle rum. Du kan se, hvordan tunghed og mørke opløses i ilden. Frigives. Også den hvide ild kommer til stede. I væggene, i lofterne, i gulvet. Brænder det. Vær vild. Mærk nu, der bliver plads til det nye liv. Som strømmer op fra jordens indre sol. Op igennem. Og kroppe op igennem rodchakra og i hjertet. Og ud i alle rum. Nyt liv, ny lethed. Frihed. Frigiver det gamle stof. Hvordan det vibrerer i alt. Æggene, gulvet, loftet, alt interiør vibrerer af nyt liv. Vi vibrerer med, vi vibrerer af nyt liv. Og vi favner med vort hjerte hele dette store område, bygningerne, gårdspladsen.
kommandanthuset, skoven. Man mærker det nye liv vibrerer overalt. Der hvor mørke, tyngde er blevet løftet, bygger endelig et nyt stof, et nyt liv. Glæde lidt. Lys. Frihed. Åbenhed. Hvad siger du? Det var så tøft at sidste stemme. Hvordan har du det nu? Nej, det er lidt mått. Ja, det blev brugt. Men det har varit lättare. Ja. Det är mycket lättare så varmt. Er du okay? Det er så utrolig, den der instrument som er og det som tilbake til at dette er så gammelt, og det rommer også alt det mørke. Begge deler er der hele tiden, for det er ikke noe forskjell på eller det er bare et paradoks, lyst mørke, men det er energien som er der, som rommer borti det mørke, og det tar. Det er det samme opphavet. Det er det. Men jeg kjenner det hele tiden. Det nærmeste jeg opplever at det blir kastet bakover. Er du okay? Nej, det går bra. Jeg er bare litt sliten i kroppen. Jeg får det sånn bilde av at alle smertene som har vært der, så har dere ser at det er noe for å forløse smerten i menneskeheten. Ja. Det er det som går gjennom i portalen her. De er egentlig store helter, egentlig, som har gjort den jobben for oss. Men det er lidt interessant, det du siger, fordi det er jo netop der, hvor menneskets lidelse er størst. Det fineste opstår på en eller anden måde, og det er også det, du siger, det er alle sammen er der på én gang. Styrken opstår, og det fineste hjerte får lov til at folde sig ud så vidt. Den djupaste fortryllelse är den finaste. Ja. Det er det. Ja. Sænk en sol af ild ind på dette sted, ind i dette mørke. Hør vort hjertes bøn om, at dette sted må blive frigjort. At nu af jord må blive frigjort. Og den tyngde på os. Se, mærk og fornem den hvide ild. Sænke sig ind.
glede igen. Ind i tomheden. Tyngden i disse mure, vægge, bygninger. Ind i jorden. Gennem vores lever. Gennem vores hjerte. Jeg var med forrige gang vi var her også, og vi gjorde jo det samme da som vi gjorde i dag. Den tiden vi brukte på å gå opp til Falstadskogen, jeg følte at jeg brukte mye bedre i dag. Ved å ta inn naturenergien og bygge opp ilden inni meg på en måte, til å møte energien i Falstadskogen. Sånn at når jeg kom opp i Falstadskogen, så gikk det veldig litt i forhold til forrige gang jeg var der. For da var det mye tyngre, og det var jo flere som hadde liksom følelsesmessige opplevelser når vi var der. Så jeg følte at jeg gikk med en kraftfull ild inni meg som på en måte renset opp og hjalp meg til å bære meg gjennom det. Da. Når vi gikk ned i kjelleren her, så kjente jeg jo igjen energien med en gang, den tunge presset liksom ned. Da. Først så følte ikke jeg noe forskjell egentlig, men når jeg tenkte litt gjennom det nå, etter vi har spist og litt sånn, så tror jeg nok det var atskillig tyngre første gang vi var her. Men det var fortsatt tungt, det var ikke noe med det. Så. Men det er å tenke litt på en ting, hvor går grensen eller balansen mellom det med å rense opp all den negative energien, all smerten og volden som har foregått her. Men samtidig så er det jo et museum som på en måte forteller alt som har skjedd her.
Og tenker at det nærer jo energi til videre. På en måte. Ja, helt enig. Men vi skal jo likevel ikke glemme det som har skjedd. Så det er, hvor går den balansen der? Det er et godt spørsmål. Men sånn er det jo med hver enkelt av våres liv også, og historien bakover. Jeg kan se tilbake og huske min egen historie, min egen oppvekst og alt som har vært, men jeg legger ikke de følelsene i det som jeg har gjort. Jeg er ikke så forbundet med det lenger. Jeg bare kan registrere eller huske at det er sånn og sånn og sånn og sånn, så ser jeg prosessen fra da og fram til nå. Og så vekkes de sterke følelsene i forhold til det, men det er bearbeidet veldig mye og renset ut, transformert, og nytt liv har kommet gjennom. Så da tenker jeg at det skjer i forhold til plassen her da. Når vi er med å løfte. Men jeg tenker mer egentlig på de menneskene som kommer hit da. Som kanskje ikke opplever det sånn som du gjør, har den indre prosessen i seg selv. De får på en måte historien om hat og vold og det der gang på gang på gang. Ja, når vi kom opp til Falstadskogen med Eva da, og gikk bort til minnesmerket, det var jo så tungt. Men Østberg sa det at det er sikkert litt av dette her de skal være igjen, for det skal minne oss om at dette her kan vi bare ikke gjøre. Ja, undskyld. Nei, jeg bare tenker at en ting er å formidle historien, en annen ting er å ha bitterhet og hat altså i forhold til det som har skjedd, at vi aldri glemmer det. Altså, vi skal ikke arve det også. Det må vi kvitte oss med, men historien tenker jeg er grei, for det skal aldri skje igjen. Men det å gå inn i den hat og den bitterheten og den smerten som var det. Det jeg tenker det skal vi ikke gjøre. Men det som vi føler når vi står foran Falstadskogen, det kan jo være sorgen som mange har følt de siste årene etter krigen, når de har vært på besøk over det som skjedde. Kanskje mye av det også som kjennes. I stedet for at vi tror det er tyngre fra før, men under krigen, liksom. Så er der endelig også det aspekt af det, at ondskab eller undertrykkelse, eller at det er med til at vække det dybeste hjerte. Altså, fordi hvad er det, der sker jo også, når vi virkelig bliver presset på vores, hvad skal man sige, på vores liv, på vores følelser. Så kommer vi virkelig ind til det, til essensen, til det handler om. Og det har det her sted også været med til, og det var også noget af det, vi fik indsigt i sidste gang. Og det formidler man jo ikke i historien, altså sådan ser man jo ikke på det, men det er faktisk det, der sker. Det, som vi kalder ondskab eller modkraft, det er jo også Gud. Og når de to modpoler mødes, så opstår der kærlighed. Det er jo det som skjer i verden i dag også. Ja. Med krig og brutalitet og IS og alt det der. Altså, vi bliver nødt til at blive mæt af det. Vi må være mæt af det. Ligesom man kan sige, ligesom skismet inde i os mellem sjæl og personlighed. Vi må blive mæt af det, før vi overgiver os. Ligesom. Men tænker jeg sådan, at vores rolle så er at ligesom være lys og kærlighed. Er der ikke noget, man kan gøre? Altså det arbejde, vi gør, både i os selv, men også det, vi gør i gruppen, det er jo med til at løfte det kollektive. Det er med til at spise processen op, det er jeg ret sikker på. Et eller andet, jeg ved ikke hvad, men et eller andet gør det. Ja, det gør det.